Hôm nay là ngày đính hôn hai em. Hai em đều là những người Tây Nguyên. Và thành phố thì cùng một thành phố là Gia Lai. Đây, cái anh mặc áo màu caro sọc xanh nhá, là bố của cô vợ ấy. Còn cái anh mà mặc áo tay ngắn màu hồng, nhưng mà có cái áo ghi lê của người đồng bào Jrai mình, thì ảnh là bố của anh chồng. Và đây, hai cái chị ngồi góc bên kia, cái chị mà mặc đầm màu vàng, còn cái chị đầm màu hồng nhạt á, là mẹ của cô vợ. Còn cái chị mà mặc áo len, đó là mẹ của anh chồng ha. Đây đều là những người bạn bè gần xa, nhưng mà sống cùng một cái thành phố ở Oulu này, qua đây tụ tập lên chúc mừng hai em nhân ngày lễ đính hôn. Cuộc sống đơn sơ ở bên Phần Lan này. Ở bên ngoài thời tiết rất đẹp, nắng rất to. Hôm nay là ngày vui và là ngày trọng đại của hai em. Cũng kính chúc hai em trăm năm hạnh phúc. Một cuộc sống mới, gia đình mới với bao niềm vui. Xin quay một góc. Đây đều là anh em ruột thịt của hai bên gia đình. Em gái ngồi bên góc đầu tiên này là em gái của chú rể, còn hai em ngồi giữa với lại ngồi cuối góc bên kia là em gái của cô dâu, còn cái anh vẫy tay lúc nãy đó là em trai của chú rể. Blung hlâo ta bơni Ơi Adai, lĕ bơni kơ abih bang ƀing ta, lĕ anŭn sang anŏ ñu, dua mơnah sang anŏ ñu, hrơi anai jing hmâo hrơi hŏm ăt ană neh ñu, lĕ ñu hmâo čăp iâu ƀing ta. Čang hrơi ngui hrŏm hơbĭt mơ̆ng sang anŏ ñu. Ta lĕ abih bang mơ̆ng hrơi anai hrơi yôm, mơ̆ng hrơi ăt. Anŭn yơh ñu čăp iâu ƀing ta, hrơi ngui hrŏm hơbĭt. Mơ̆ng anai ta lŏ ta čang kian, anŭn kơ ta čang ruă ruai mơ̆n yua sang anŏ ñu ta hiư̆m pă ta lĕ juăt arăng dŏ kơi anai. Dua dih. Yua Ơi Adai hmâo pơdah tơlơi khăp tơlơi dih, ñu khăp dih hmâo tơlơi khăp anŭn. Yua ta čang kian anŭn čang pơhiăp čang tơña bla dua kơi anai dih. Čang dih thâo hluh, hơdră arăng jing sang anŏ ñu hiư̆m pă, ñu arăng jing sang anŏ čang kơjăp mơak. Sa anŭn, čang thâo hluh dua mơnah amĭ ama đah kơi, amĭ ama đah kơmơi. Ta năng ñu jing sa čang kơ ƀu hmâo lĕ phrâo. Tơdah lĕ hmâo tơlơi truh gah đah kơmơi, tơdah gah đah kơi. Dua kơi anai dih jing sa. Anai tơdah mă sang anŏ gah đah kơmơi ñu pơtă lĕ anai, lĕ čang kơ ñu dua gih. Čang hmâo tơlơi ƀuăn mơnăp Ơi Adai, ƀôdah mơnăp mĭt wa ayŏng adơi. Čang tơkrăn yua arăng čăk iâu ƀing prin tha anai, čang gih hmâo tơlơi ƀuăn, dua kơi anai gih. Mă mơ̆ng hrơi anai, truh mơnăp ta thâo tơlơi hơdip mơnăp čang gih ƀuăn. Tơlơi khăp gih tŭ klep. Kơjăp. Ih tui hăng ih, ih mĭn hiư̆m pă. Ih ƀuăn mơ̆n mơnăp mĭt wa ta, mơnăp ayŏng adơi, ƀôdah mơnăp gah tơlơi đaŏ ta tơlơi mơyang mơnăp Ơi Adai čang ih hmâo ƀuăn mơnăp mĭt wa lĕ hăng sang Ơi Adai ta lĕ hăng čang anai kâo hmâo tơlơi ƀuăn anai kâo khăp tơkơi kâo. Tơkơi kâo yua kâo hmâo tơlơi khăp. Ih ƀuăn mơ̆n. Nô. Tơdah lĕ gih anai nô mơ̆ kuing thơn ta lĕ anai. Tơdah hmâo tơlơi ruă duam, tơdah hmâo tơlơi truh. Nô lăm anai, nô lăm tơdah ñu hmâo tơlơi truh, ƀôdah hmâo tơlơi ruă. Hiư̆m ih, ih wơ̆t khăp ñu mơ̆n. Quynh. Nhìn cô dâu ngại ngùng quá. Mô Lam hă. Ta đah kơi. Ta ih, ta mĭt wa, ta ih đah kơi. Anai jing dua gih jing arăng lĕ kơi anai. Bơnai ta hiam tŭ, bơnai ta sat tŭ, bơnai ta mơ̆ng lĕ tŭ, pă tŭ. Ih ƀuăn mơnăp ayŏng adơi ta, mơnăp Khua Yang ta laih anŭn jing pơ mơnăp. Mơ̆ng anai ih hmâo khăp laih mơ̆ng Quynh, yua dua mơnah sang anŏ mơ̆ iâu mĭt wa hrơi pơ anai. Kiăng ih ƀuăn mĭt wa ta ayŏng adơi ta ih khăp pơmă kơ mơ̆ng Quynh. Ƀă ih khăp mơ̆n ñu. Khăp mơ̆n. Laih anŭn ih, ƀu ñu ƀuăn mơnăp ayŏng adơi ta, laih anŭn abih bang ƀing ta hmư̆ sosel anai ñu hmâo pơdah tơlơi khăp dua ñu. Tơlơi jing yôm yơh anŭn amĭ ama čăt iâu rĭm čô ƀing ta čang rơming hrŏm ăt sang anŏ ñu. Laih anŭn abih bang ƀing ta ƀiă mơ̆ng ama ñu lĕ tơngkal anŭn ƀơ̆ng huă kơ kă mơ̆n čang kơ ƀing ta hơdơr ih lĕ brơi dua kơi bơnai ñu. Kiăng Ơi Adai tuh tơlơi mơyun kơ ñu hơi čang ñu thâo klĕp. Kơ ha đeh sar, ƀôdah ha kơ mơyang čang ñu thâo kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Abih bang ƀing ta kơ kă mơ̆n. Anai hơi lĕ. Ama ñu tơdah lĕ anai, pơdah anai anŭn, tơlơi djă kông. Samơ̆ ta ƀu plơi tơlơi djă kông anai ñu hmâo bưn, tơdah lĕ hmâo bưn anŭn. Jing hĭ anai ơi kheng lĕ, sang ih jrao lĕ. Jing hĭ gih pơdah hĭ anŏ gih anŭn, jing kâo brơi gih čŏt gih pô kơ gơ̆t anŭn. Anŭn. Kông thơ nè, bưn. Brơi. Nè, dua gih pô nè. Năng nè pơtih hă nè. Nè, nè. Blung hlâo bơni Ơi Adai laih anŭn bơni kơ mĭt wa mơ̆ rơmui sang anŏ gơmơi. Anai mơi ƀuăn mơnăp Ơi Adai, mơnăp mĭt wa mơi, anai jing hĭ dua mơi jing kơi bơnai mơi ƀuăn mơ̆ng gih čang ƀing gih dua lĕ brơi dua gơmơi. Čang Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam sang anŏ mơi. Hiăp nô lam tŭ ih tŭ hiăp. Hiăp ƀĕ tui hlơi hiăp yơh rup lĕ anai arăng ih čăk iâu arăng rơngui anai hiăp ƀă lĕ. Nè. Kâo bơni mơ̆n ƀing ñu đơi mơ̆ng mơ̆ng rơngui rơnai. Mơi ƀuh kơ kâo anai. Anai, ta bơni Ơi Adai lĕ bơni ƀing ta, ñu jing ñu, thâo kiăng ta hiăp ƀơi kơm lor, kâo ƀing ta pap ñai brơi ñu lĕ anŭn. Anai. Kơ năng ƀing ta năng hŏ. Ta pap ñai ƀing ta yơh lĕ. Anai jing srăng lĕ anai. Kông samơ̆ anai bưn anai nè. Anai lăng ƀing bưn anai. Arăng ngă ñu ƀu hmâo tơhnal ih. Ƀu hmâo tơhnal ƀu jing. Ta ĕp kơ ƀuh lĕ. Anŭn ñu pơhmutu anai kiăng kơ tơlơi khăp ta pơnăp kar hăng bưn anai mơ̆n. Ƀu hmâo tơhnal, ƀu hmâo tơnggah ôh. Brơi pơ lam, brơi pơ Quynh nè, anŏ pă. Anŏ lam pă, anŏ Quynh pă brơi nè. Brơi anŏ đah mơi, ƀôdah kơi, anŏ đah kơi, ƀôdah đah mơi nè. Thâo hiăp. Tơlơi khăp dua kơi bơnai ñu. Anŭn ñu kiăng tŭt brơi bơnai ñu. Hiăp plei ñu tơ yơh. Tơlơi ñu. Djă anai mơ̆n kơ hiam biă, djă anai. Ngăn anai nè. Kuan, dŏ dơ̆ng mĕ ơi, dŏ dơ̆ng mĕ, mĕ čŭp hă. Kuan. Anai, jing mơ̆ Quynh ñu pơdah tơlơi khăp ñu gih, păng mĭt wa ta čang ƀuh čang thâo krăn dua ñu kơi anai. Jing anai, ñu pơdah tơlơi khăp ñu dua kơ ñu jing, ta pơčut, kơ hĭ arăng lĕ djă kông anai, sang anŏ ñu iâu čăk iâu ƀing ta lĕ sa wơ̆t dơ̆ng. Kiăng kơ abih bang ƀing ta thâo krăl ñu hrơi anai, ñu hmâo pơdah tơlơi khăp dua kơi bơnai ñu. Laih anŭn amĭ ama ñu dơ̆ng hmâo čăk iâu ayŏng adơi ta kiăng thâo krăl rui ra ñu dua mơnah sang anŏ ñu. Dah hmâo tơlơi truh kiăng ƀing ta thâo krăl, ƀing ta bơni mơ̆n sang anŏ ñu. Hiăp ƀă, ơi, ñu ƀă, ih khŏm hiăp hă ƀuh dua anai. Anŭn ôh. Lĕ anai anai, anai yang pơsit anŏ. Dua ñu jing kơ anai, ñu ƀuh ƀing anai dih dih. Lĕ wa ih tha thâo. Blung, blung nao kơ bơni ƀing ƀing ta. Laih anŭn, sang anŏ đah kơi, sang anŏ đah mơi, laih anŭn, ñu hmâo jak dua mơi ama, dua mơi ơi anŭn than, laih anŭn arăng lĕ kiăng ngă brơi. Kiăng kơ sang anŏ ñu. Laih anŭn ƀing ta tơlơi lĕ mơ̆n mơi pô, laih anŭn anăp kiăng hiam pơ. Kiăng kơ dah Ơi Adai, dah đe sar tui yua, kiăng hŏk mơak dua kơ anai. Mơi dua mơi anai jing kông glan. Ngă granh. Čŏp kơ mơi. Čŏp kơ. Čŏp kơ. Lĕ, ê, mĭn nă. Đây là hai bên gia đình chụp ảnh. Ở bên tay phải của mình á, là bên gia đình anh trai, còn bên tay phải là gia đình gái. Và hai bên, Ôm, nao mă brơi nao, bí thư. Kính chúc hai em trăm năm hạnh phúc, đầu bạc răng long. Hôm nay là ngày đính hôn của hai em, có nhiều sự thiếu sót thì cũng mà mong các anh chị cô chú gần xa thông cảm. Vì đây là lần đầu tiên có thể nói là đính hôn ở bên Phần Lan với lại có người chủ trì. Ih sŭt tui, dê yă lĕ, ih čang yă, ih čang yă. Tơdơi, yă kông ñu, jing pơdah, jing tăng, jing ta, jing ta thâo, jing anăp, jing nang, anŏ, nê, jing kông, wă, jing ang bit, kơdăp ia, soi, pơgăng, tơlĕ tơ ñu, jing tơ ñu tŭ čăp, tơ ñu tơlơi, dŏng anŏ, jing dŏ pơ bơnai, lĕ jing ñu, jing tha, tơčan tha thun, čăp ñu kơ ñu. Anai ta bơni kơ Ơi Adai, ta yua kơ mơ̆ng huă, kâo nuih bơni mơ̆ng lĕ brơi, ta jing ƀơ̆ng huă, yua lĕ brơi, Ơi Adai tha. Đây là tiệc ngoài trời. Hôm nay là ngày đính hôn của hai em. Đây, mọi người đang làm tiệc ăn uống tụ tập. Ngày 20. Ngày 20 cả nhà. Ở ngoài trời nắng hình như là 20 mấy độ luôn. Ui, mơ̆ arăng anŏ amâo kơ kă kơ mơ̆n apa, ñu kơ. Ui. Jơ̆ng ƀơ̆ng anai kơ dŏ anai. Dŏ ƀơ̆ng anai. Anai kiăng dŏ hlâo kơ dŏ trĕ. Nuih brơi lăng mĕ kiăng, ƀiă yên lăng dŏ lăng ƀai hơi. Đây. Ƀĕt, anai mơ̆ ƀĕt ôh, ƀing mơi krŏng lĕ đah anai. Lăm anai mơ̆ ƀĕt ôh anai.